Baibal ca vun rel ka duhmi hi Rom dal ruk a si lai. Rom dal ruk. Rom dal ruk caang kua in caang 11. Rom dal ruk caang kua in caang 11. Zeicahtiah Khrih cu thihnak in thawhter a si cang i a thi ti lai lo ti kha kan hngalh. Thihnak nih a cungah nawl ngeihnak zeihmanh a ngei ti lo. Cun a inmi thihnak cu voikhat ah za lak in sualnak ruang i a thih kha a si. Cun atu i a nunmi nunnak cu Pathian caah nunnak a si. Cu bantukin nannih zong nih kannih cu sualnak a kan thih cang i asinain Khrih Jesuh he i pehtlaihnak thawngin Pathian nih Pathian ah kan nung tiah nan i ruah awk a si. Pathian ah kan nung tiah nan i ruah awk a si. 14 a hnakcheu ka vun rel ta lai, caang 14. Sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh. Sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh. Atu kan chan hi zei chan ah dah kan um tiah ti usilaw. Baibal cabia kan vun lak ahcun nan chan cu chanchia a si caah rul bangin fimkhur tein nung u law ṭhuro bantukin nan nun va nem u ti si. Khrihfa nun zong a si i tulio kan ram sining zong kan miphun sining zong a simi pakhat cu kan Bawipa le Jesuh Khrih Galilee rili khatlei ral an kal lio bantuk kha kan si. Ti a leuh bal nih cun nan theih lai. Ti kan va leuh tikah ti cungah i din a ngah lo. Cu bantuk cun khatlei varal chanthar Kanaan ram phak awk ah Pathian nih zeitin dik khua a khan i atu hi rili laicer ah tili laicer ah kan um lio si. I din a ngah lo. Kan miphun hi Israel tuanbia in chim ahcun ramcar kan vah lio a si Kanaan ram phaknak ah. Kan pumpak nun in kan chim a si ahcun David nih Goliath a doh bantukin kan i dirh lio si. Vokkuang lawngte ai cit ṭi ciomi nih kei cu tangka ka ngei i nannih hi nihlawh kan phal hna lai i kan vokkuang lawng hi nanmah lawng nih za pu law kei cu ka, ka it lai ti a ngah lo. Vokkuang lawng a pil ahcun kan dihlak pil si ko lai. Kan va luat ahcun thil ti kho deuhmi caah a ṭha chinchin lai. Thil a ti kho lo deuhmi caah hnangamnak tal a um lai. Vancung bantukin vawlei cung na duhnak tlin cang ko seh ti cu cucu cu si. Bawi Jesuh Khrih nih a chim hmasa bikmi cu nan sualnak i ngaihchih u, vancung pennak a tlung deng cang hih a ti. Nan sualnak i ngaihchih u timi cu na khuaruah ning hihi a dik ko na timi kha a si lo hih. A palhmi si ko lai hih, vun ruat ṭhan u. Judah phung nih nan thluak in khol hna hlah seh. Pathian mifim mi kan si ti vial nih hallelujah ti nih in molhter hna hlah seh. Nan sualnak i ngaihchih u, nan khurkhua ning a palhmi hi tuak hnik tuah u ti caan khi tuanbia i kan cawnmi khi atu kan nun in kan phan. Na duh zongah duh lo zongah kei kai sain lo ti khawh a si lo. Thli kan i hrawm, ti din awk ti Pathian nih a pekmi kan i hrawm. Hakha ah hin American tamara Trump zong ra seh law zeitluk i thli a thur zongah ti a thur zongah kei cu kei le ka innchungkhar cu vei ah cu ni cun hna kan hnawh hlah seh tiah vantawng i ṭaih in a sak zongah a sa kho lai lo. Minung pakhat lawng si loin Khrihfabu pakhat lawng si loin miphunpi nih dir ṭi i tuah khawh lawng ah a va chuak ding thil a um. Cucaah Khrihfabu cu Fellowship of Believers zumtu hna i hawikomhnak a si. Kan hrihrual hi thumthlak hrihrual sawsawh si loin a teumi kan vun tawh tik i a hnuktu tu a vun chung i a lut i a ruh tiang va phan kho ding tluk in a fekmi i hawikomhnak a si hau. Hawikomhnak hi local church kan ti tikah hin Pathian zaangfahnak in hi bantuk hi a nganmi le vei hi cu va um rih sehlaw a fate mi hmanh khi biatak te vun i hawikomh khawh ah cun vawlei cungah mi le sa i chuah khawh si ko cu. Cucu si ko. Nihin ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih rili tan vialte cu a tan dih. Harnak vialte a pit le chong a in dih i nihin ni cu a tho cang. Atu nai i kan vun sakmi a tho cang, a tho cang, hallelujah, a tho cang ti khin nan mitthlam in vun cuang u law organ khi pipe organ pipi khi hi ngaw pipi biakinn i an thlaimi pipi khi vun kan tumpiak hna sehlaw zeitluk khi dik cu tluk cun nihin hi kan i lunglawmh ni thihnak a thih ni si nihin hi death dies thihnak a thih ni si i kan pastor pa nih thla zong a vun cammi ah khan lihnin caah thla a cam. Kan ram hi a vawlei lawng ai hnin a si lo. A fing le tlang lawng ai hnin a si lo. Kan khuaruah ning zong ai hnin. Ramkhel rian zong ai hnin. Cu lio ah vawlei ceunak le cite a simi nih Bawi Jesuh Khrih nih nannih cu vawlei ceunak le cite a simi a kan ti cu mu. Paul nih cun vawlei kalning nih in uk hna hlah seh a ti tikah mihrut deuh le mibu aa deuh le santlai lo deuh nih mifim pawl i an khuaruah ning kha cu hei i cawn phung a si ko nain vawlei cung khuaruah hi a palh dah kaw Pathian tel loin cun America he an dihlak an fim te ruat hna lai u cih. Nanmah kanmah tluk lo an tampi lai. Bawipa nih nu pa a ser ko mi hmanh nu ti awk zong ṭha lo, pa ti awk zong ṭha lo. A ṭam ah khin 72 a um. Hmapung ṭin ah vun i ṭial salo zei khi tikah i ṭial hnga ti awk khin a um. Cu tluk cun minung thluak khuaruahnak hi Bawipa nih a hruai lo ahcun molh he fawi a har lo cu. Lungfim riangruang zong in molh khawh a si cu. I thawhṭhannak a si caah thawhṭhannak hi a si taktak maw si taktak lo kan Baibal umtuning tein tlawmpal te vun langhter ka duh. Baibal asilole Khrihfa zumhnak hrampi hi map bantuk mepung khi va si seh law hi thawhṭhannak timi hi khoika zawn ah dah a um timi te kha Baibal chung Baibal mepung in vun zoh ta usih. Kan Baibal hi vun rel tikah hin nanmah thlacampiaknak thawngin aw kan senior nih vun chim kha mi hal a dar ala tiah kan nau le thluak ṭha catang sangsang an um nain rian pipa kaltak awk ṭhalo a tlaimi lawngte an si caah keimah tu kha sanghar hmaizah in an hei ka ṭuanter ve i atu hi kut i ṭialmi a cianpi cu phungthluk bia ka phan cang. Thla kan campiak u law Kei tu kha cu a hranpi sawsawh a si i review committee nih khan hei check ding kha a va si hnga i kan Bible hi thil pathum a um. Pakhatnak cu pakhatnak cu Pathian kong a si. Pathian a um hrimhrim. Pathian kong kha Bible ah fiang tein a um. Nihin ahcun Pathian a um le um lo ti kha vun fianter caan a si lem lo. Zeicahtiah Pathian a um ti a zummi lawngte kan si. Pathian kong, Jesuh Khrih kong, Thiang Thlarau kong, thumthlak Pathian kong ti bantuk kha a hrampi kan zumhnak a hrampi zeitluk in vawlei ai thlen zongah ai thleng kho lomi kan zumhnak a si. Tahchunhnak ah Deuteronomy a ngan paruk chung hei ti bantuk Johan a ngan pathum i Pathian nih a fapa pakhat te lawng vawlei a pek tiang na dawt caah ti bantuk kha kan zumhnak a muru a si i cucu zeitik hmanh ah ai thleng kho lo dingmi si. Cu bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan Khrihfa hlabu ah naisin Khrih kan ngeihmi kha Khrihfa zumhnak a muruan vun tinak a si i chawnghlang relnak pawng hrawnghrang ah khin a um lai. Naisin Khrih timi Khrihfa zumhnak Bible ca Genesis in Biathlam tiang kha an vun sur an vun sur i camhai pahnih hrawng in an vun khomhmi kha si. Cu ahcun Bawi Jesuh Khrih cu Pontius Pilate tangah harnak hremnak a ing i vailam ah an tah i nithum hnuah a tho ṭhan hrimhrim ti kha kan zumh. Nihin i thawhṭhannak hi u le pa hna, Khrihfa a si lomi nih a tho ṭhan lo ee ti kha tette piah khawh, langhter khawh, fianter khawh an i zuam lengmang an ti kho lo nihin tiang. Vei ah hin 1885 ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi khoika ah dah an vui set timi kha khi fiang lo khin a hung um nain 1885 kum ah hin England i mifim pawl nih khi a cunglei ah hin pe 20 hrawng khi hmunthur le khauvuak le zei nih khin a chil dihmi ah khan hihi pei kan Bawipa Jesuh Khrih an vuinak a si hi tiah amah a location a hmunhma hrimhrim kha tuchan holh cun thlarau nih GPS in a run chimh hna. An va hmuh tikah hihi a si hrimhrim tiah an fehter. Bible scholar vialte nih hihi a si ko tiah an fehter. A si ahcun an ti i a chung i a ummi vawlei dip le vanpang a ummi vialte kha an khomh, an khomh, an khomh i England ah scientist pawl nih an check tikah mithi minung kan thi tikah kan kaltakmi ruhkhua maw zei maw kha pawl kha zeite tal a um hnga man ti tikah a pel hmanh a um lo an ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a tho. I thlankhar hi catialtu pakhat nih a ṭial ahcun kan fanau pawl cu nan thei lai ma thei lo ka thei lo hi kan ramvai pawl nih cun nan theih lai ṭeklung kan ti lai meithal hi hiti vai ah a vun cuk tikah mei cil a chuak i maka khan zen kha a vun alter kho mu maka khi run le nik tiva ah khan kan pa le chan ahcun an va lak tawn zarh hnih zarh thum an rau tawn hi kauh tete kha kha bantuk ṭek lung a hak phun tluk khi a si an ti i a chah hi pe khat cun hitin a khi a bialmi ai hlummi a wai khi si kaw diameter a chin khi an tah tikah pe riat a si an ti. Cu i thlan an kharnak lung hi a ri an tuak tikah ṭan li. Cucu a zeiti menmang khin mi nih hun awk khawh a si lo. Mah kha tette an piah duhnak mu. Cu ahcun a tho ṭhan ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih a thawh ṭhannak kha nu pawl nih an va hmuh cu mu. Atu hi pa pawl hi Laimi hawinak hi cu nu nih nu pawl nih pa nih nan kan nek ti deuh hi si mu. Mehthaw vialte pa nih ei dih. Nu kha cu vei a hnuphnap lawng. Kha asinain kha hnu ah khan a vei thi ngam in ka thi na thinak ah ka thi lai tiah mi hnakhaw a va sattu Peter te pawl zong kha an lung a hung fiang ciammam i Ali Chasan ti Khrihfa hmasa nih kum zahnih kum zabu zahnih zathum tiang kha hiti i kut an i tlaihnak i an i chawnhnak ah hin mingkalaba nan dam maw ti can ah hin Jesuh Khrih a tho an ti i a rak chawntu nih khan a tho taktak an ti. Kha a si ahcun vun cawng hna usalaw kan pu kan pa zumtu hna nih Jesuh Khrih a tho an ti tikah khatlei nih a tho taktak an ti. Jesuh Khrih a tho ka vun ti lai voi khat te lawng mu a tho taktak na hun ka ti ve lai mu. Jesuh Khrih a tho. Eh cucu se Bawipa nih cucu kan thinlung chungah rian ṭuan seh law cucu kan zummi a hrampi si zeitik hmanh ah aho scholar le aho vei mifim an chuai Jesuh Khrist a tho lo an kan ti zongah kan nih cu kan zumh ko lai. Cuca zummi kan si. A pahnihnak a Baibal nih a vun ti rihmi cu minung lei kap si. Pathian le Jesuh Khrist le thlarau lei kap a si ti lo, Pathian kong a si ti lo. Minung nih kan tuah dingmi kha run chim i cucu general principle kha si. Kan ngei dingmi lungput, kan tuah dingmi a tlangpi kha khoika dah lang nawlbia pahra in ai thok. Tlangcung cawnpiaknak ti bantuk in ai thok. Sui phung an ti i mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha midang sinah va tuah ti bantuk a tlangpi policy general principle kha si. Mi vialte sinah va kal u law thawngṭha bia va chim hna u hei ti bantuk. Bawipa cu hla in thangṭhat u hei ti bantuk. A zungzal in thlacam u ti bantuk. Bawipa sinah i lawm u ti bantuk khi general principle pi khi Baibal chungah kan hmuh. Cu ahcun thingkung in vun tahchunh u si law Pathian kong, Jesuh Khrih kong, Thlarau kong, thumkom Pathian kan zummi pi kha thingkung si selaw a hram a si. Hakha holh in ka theih lomi cu zito mit ti hi si. Haiphai holh lawng in ka theih. Kannih nih cun a sumzu kan ti. Kan hram kha Pathian chung bak ah Jesuh Khrih chung bak ah hramthlak kha si. Khakha Pathian kong. A pahnihnak i thil ti ning mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha mi sinah va tuah timi kan nunning kaihlan a tlangpi kha cu thingkung a kung he khan ai lo. A pathumnak kan vung kal lai i a pathumnak cu thil ti ning si. Thil ti ning timi cu tahchunhnak ah Pathian thangṭhatnak hla sa u an ti. Bible ca chungah hla sa u ti. Cu ahcun soprano um rih lo cu, tenor um rih lo cu. Cucaah pakhat hlasam a si lai. Falam a cheu a si rua ka ti an dihlak cu si rua lo an hmanmi ka uarmi pakhat cu pakzai an ti solo kha. Duat kha khuazai an ti. Cawn awk a ṭha thul kai ti pah. I cu bantuk khan a va si hnga. Cun a ringawn kha tah country ma si lai. Tu hla phunphun um cu mu. Zapi cu muichia dihlak i sak dingmi hla aw te hna um cu. Kawl nih a caw suai a kah an ti i hnu dawh lam i khoi da si cu ho da si cu capo zong a thiammi kha Premier League i ho Crouch an ti Peter Crouch maw mah kha kha rap lam a thiam an ti cu mu misangpi kha Beckham nih hei chan i a lu nih he ti a kawl lengmang mi pa kha kha bantuk rap hla kha tah biakinn chungah kan hmang lai maw hei ti bantuk a thil ti ning ah a hung tla. Cu bantukin Bawipa cu thangṭhat u ti tikah hin a Bawipa cu zeitindah kan thangṭhat lai? Dr. Akui nih a kan ti an timi cu Falam ah hin kum sau nawn te ka um caah a nan nih pawl rawl kan ul kan piang thar nan ti mi na hman ṭhi ṭha zo zo pai loin nan ziang so nan va pek a ti. Thil ti ning kha a si atu cu Bawipa cu thangṭhat u ti khi zei in dah kan thangṭhat lai hei tuak hmanh u. Bawipa cu thangṭhat u ti khi a ngaingai ahcun hallelujah khi si ko cu. Zu cu pa tampi nan hmuh lai. Halul timi le Yah timi kha Hebrew holh si ko. Bawipa cu thangṭhat. A ngaingai ahcun Pathian cu thangṭhat timi kha Mirang Baibal lettu pawl nih Bawipa tiah an ti caah Bawipa cu thangṭhat ti khi a va tlak kha si i Greek holh in an vun leh tikah Hallelujah timi one word ah a chuak. Cucu Hallelujah kan vun hmanmi kha si. Hla a si mah hihi. Hallelujah tiah Hallelujah hlapi kan sak bantuk kha si. Asinain hun tuak hmanh u le nau hna, Bawipa cu thangṭhat u ti hi Pathian thangṭhat a si lo cu. Hla in kan sakmi lawng kha si i nun i thangṭhat ai tel rih lo. Zei he dah ai lo ti cun rawl kan hrawng ti hrawng kha si. Rawl kan hrawng tiah atu ah kan senior pa nih a vun than i lakphak ti tuai thlum kan ti lai kan pa Saci Bawi hu bia cun lakphak ti tuai thlum le changreu ning kan dang lai. Mah khakha a thanmi kha atu kan ding rih lo cu. Bawipa cu thangṭhat u timi cu cu he cun ai lo, sawmnak a si, thapeknak a si. Kan nun in Bawipa kan thangṭhatnak hnga i sawm kha si cu. A dong rih lo. Tuah ding a tel rih, nunpi ding a tel rih. Cucaah khan kannih kan khua hrawnghrang, kan khuapawng rinpi hrawnghrang hi Hakha lei nih cun doih cam an thiam rua ti cun kan ngakchiat lei ahcun rak ruah a si ko. Ka pu hi Falam ah ka nu ṭa hi zeidik Kala si na maw Kawl si na maw zeidik an va cawng cu dak ṭhakui he an cawng ṭi. Hnamrung nih a tuah ti te hna cu mi tu a thiam. Khakha kha bantuk vacam le doih le khuachia va ṭhawlnak phun magic hmaw holh phun ah khin hallelujah hoi na hei ruah ding si lo cu a pam tuk. Kan Pathian cu cuti lua la si lo cu. Minung a kan tlanh tikah hin a nunnak in daw kan tlanh cu an hrem ning khi tuak hmanh u a rau rih lo. Kum thong hnih kum 20 kum hnih a si rua ka ti. Khuate pakhat ah pakhat pa cu an hrem ciammam i an khuapi nih an a ai tuk nak ah hin vei an khuapi theih si khuate khuate an khuapi nih mu celh loin a thi tikah an nu cu thluak hmaan lo ah ai tuah. Kan Bawipa Jesuh Khrih an hrem ning hi a hmutu nih cun hringtu a nu zeitluk in dah lung a fah lai, a zultu vialte molhnak dawk a si cu nangmah le keimah ruangah. Atu nai ka chimmi kha khuate ka timi kha aho ka pu lo fawh. Aho nih an hrem ka ti lo. Cucaah nihin ah hin cu chung cun nunnak a tho cang i lawm u sih. A si ahcun nihin thawhṭhan ni hi tah zeitindah kan lawmh lai? Kan Khrihfa tuanbia hi ṭahlak ni chuak a tampi cu. Atu kan ni hi Protestant pawl hi RC in kan luat kan ti nain i cawn ding tete um. An thlacam hoi hna khi capo i ti hei cawn awk ṭha te Lai hla bantuk zei bantuk ti khi a lo nain a thlarau ngaingai cu mah khi khi. Nihin hi thawhṭhan ni si kaw thawhṭhan ni in hnu lei ah vun rel i ni 40 hrawng khin cun Lent an ti. Kawl nih wa win de an ti. Khrihfa wa a win cang. Cucaah nupi ṭhit a si lo, va ngeih caan si lo, bok le ce in ei ding a si lo, nuamhnak zong tuah ding si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih kei misual caah tiah vailam a hun panh. Khimi caan te thlakhat chung te kha cu an ulh. Kannih zong hi kan pumpak in zanlei paohpaoh rawl a ei lomi an um. Falam ka um lio ah hin upa Lent chung hi. Sikaw sinain thawhṭhan kong kan vun chim caah khan kannih hi zeihmanh kan ngei lo. Mirang ram ahcun Easter egg an ti i chocolate tuahmi arti kuttum ngawpi han tuah mah kha laksawng an i pe tuanbia a ngei. Cu bantukin Lent kan timi Khriyang wawin bi mu Lent caan a phak tikah khan rawl an ei khi an ul ning ke phun tampi si. Cu lio ahcun arti ei maw an kham hna zeidik. Oxford University ah hin zarhte ni Bawi Jesuh Khrih an tlaih hlan zarhte ni ah hin arti ei puai an tu an ti. Mah cu zatte cu sianginn kai hna hlah kaw professor pawl zong khon an lai RTA puai egg feast an ngei. Cu cu na hung kal i a hnu tu ahcun thawhṭhan ni ahcun arti cu a tlum ahcun amah le a caan a phak tikah nunnak ah arfa hung keuh bantuk khin thihnak in nunnak ah kan keuh ṭhan kan nung ṭhan tinak ah Easter egg hi an tuah. Kawlram ahcun Easter egg hi cu Tuluk zong nih a kan hlan rua lo ta. Christmas hawi hna khi mu vun peh par si lo atu nai tangku te nih hlan kan sakmi kha Christmas in a thok i Calvary a dong cu mu tha ngai ngai kha. Tuluk communist sipuazi tama nih Christmas card an tuah i Khrihfa an kan zorh i kan ni nih kan i cawk i mah kha kha anmah Tuluk Khrihfa a si lomi zong maw aho sin zong maw kan hei kuat ṭhan hna cu. Cuti khin vawlei cung hi kan puai zong khi sipuazi tama nih an hun kan nawn dok ahcun an kan miak cu. Khakha cu va um rih seh law cucaah thawhṭhan timi cu arti amah le caante a nu nih a pi nih a op ahcun a tlum ahcun a vun keuh. Cu bantuk cun kan nunnak hi a thar in i thleng seh, kho ve cang seh tinak a si. I mah lio te ah cun tlawmpal te tipilnak he vun i pehtlaimi Khrih ah kan thi kan tho ṭhan timi ah hin fale hna nihin tipilnak a ingmi hna kan in upat tuk hna. Nan hawi mi tampi nih Pathian hi a um rua lo ee zeitin in dah a um khawh lai an ti lio ah pum nan i pek kan i lawm tuk. Cu bantuk cun nu le pa hna tlawmpal te thawhṭhan arti kan ngei lo nain tipil a ingmi kan fale hi cu anihin ni theng ah nan pek khawh hna lo hmanh ah thaizing cu zungkhar a si i kiptu khi CACC ah cauk dawr kan hun lai i Bible a um lio te a si. Nan fale hi a ngeihcia zongah tipilnak ni hrimhrim te kha nihin hrimhrim te kha na fanu na fapa caah na hawikom zong na ngaknu hika tipil a um sual ahcun a tlangval nih va pe na tlangval a um sual a si a si zong lo le nan i duh lo zongah na pumpak in na duh lo zongah na dawtmi na hawi kha va pe to ani from ani ani thla te mah khakha minung Christian na chia ah kan i an ram ti kan toih bantukin kan thlarau nun ti kan toihnak ah khan a rak biapi tuk. CACC ah Bible a um lio te si. Pel lo tein ah kei cu cawknak ka ngei hrimhrim lo kan ti kho lo ti ahcun Khrihfa upa chim hna u. Khrihfa upa nih an ti kho lo le keimah zong rak ka chim te ko vo. Khakha kan philh lo dingmi Christian na che biapi ngai ti kha vun chim ka duh. Cucu thil ti ning a par pabu an kan ti nain cu thil ti ning ahcun vawlei cung business chatuahnak lei nih khin an kan lonh tuk. Pastor pawl hi admin biaknak lei hi admin nan thiam lo tuk ti America lei nih cun America pastor pawl admin nan thiam lo ning cu me peng hol cun a simpit ti khan ka si. Cu tikah business lei tu kha aya an zung va kal zongah mi lungtlonh an thiam ning aya se bawipa ti da kan leng ma ti khakha thil a par puan kan ti ko nain thil ti ning kha a rak biapi ve hoi cu. Sinain Pathian kan biaknak ningcang tu ah cun atu i kan kal ning in kan kal lengmang mi te kha a ṭha i Eve le Adam hramthok in A T B T O T A B T kan ngei i nihin tiangah zeitluk chanthar kan si zongah X X T le Y T um ti hlei lo. Cu bantuk cun minung kan sining ah hin zeitik hmanh ah ai thleng lomi sining a um i a ngaih a chia kho i ai lawm kho i a thin a hung kho i a ṭap kho i a ni kho i cu zawn te ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhanmi nun nih khan kan nun kha kan ṭhangso ti kha vun chim ka duhmi si i kan bia a donghnak lei ah kan vun fun pah lai. Hi tluk i a rawkmi chan ah hin fel tein nun hi a fawi lomi si. Vei ah Rengkun ah hi kan Saya Phun Ram Awi hi vei ah Dr. Phun Ram Awi hi MBC ah zong a rak ṭuan balmi si amah nih theih deuh lai. Myanmar Baptist Convention Youth Department nih zeitin in dah chaw kan leh lai chawtuahnak ti bantuk kha Kawlram chung i business pawl kha tinṭan pek si theng loin lecture an pekter tawn hna. Laimi businessman pawl kha hodah kan auh hnga tiah an kawl len an hmu lo. Kan nih cu phiatlan lawngte ta kan si rua mi sin i va chim ngam lo miphun khi. Cuti cun kan sining ka si. Cucaah kan nun hi Pathian nih kan thleng seh. Kan khuaruah hi Bawipa nih kan thleng seh. A ngan hlei thum Martin Luther nih a chimmi cu na lu cungah a zuangmi vanva khi ka lu cungin zuang hlah tiah na ti kho lo nain na lu cungah bu ser lo ding cu na ti khawh a ti. Va cu zuan a thiam le cu ta na lu cungah zuang hlah na ti kho lo nain na lu cungah bu ser hlah ti tal cu na ti khawh a ti. Cu bantuk cun kannih hi vawlei tuanbia a ngeitu a thawktu cu Pathian si cu. Hi vawlei tuanbia hi aho mi ṭhalo tiah kan hei ruahmi pa zong nih a ṭhancho thluahmah zong Pathian dawtnak a si ko, Pathian khuakhan a si ko sinain a donghnak ngaingai kha Pathian lawng nih a hngalhmi ah khan zeitik hmanh ah thil ṭhalo cu thil ṭha kha a tei bal lo. Cucu Bawipa biakam a si. Cucaah nan pum cu a ning in Pathian sinah pe u. Jesuh party ah me pe u tinak kha va si ko. Pathian pennak tlunter dingah tinak kha a si i voikhat cu France ralkap pa sizung ah mehse an pek i operation an tuah i a ban an tan. A hun i ṭhang i sibawipa nih ralkap pa sorry ngaingai si nai hngilh karah tan lo awk a ṭhat lo caah na ban kan tan na ban na sung a ti. Ralkap pa nih sibawipa a si lo ka ban cu France ram caah ka pek a si a ti an ti. Cucaah Pathian sinah kan sining ap phot usih. Pathian pennak chungah chungtel si dih usih. Khrih party ah member si dih usih. Cuti a si ahcun Pathian sinah a sining a nunnak a pemi cu lunglawmmi a si. Pathian pennak kha tihal le rawlṭam bantukin a halmi cu lunglawmmi an si ti. Zeicahtiah Pathian nih an duhnak a tlinter lai. Na duhnak, ka duhnak, ka caah, na caah a ṭha bikmi a theitu cu Bawipa a si. Sualnak nih in uk ti hrimhrim hna hlah seh an ti. Sualnak cu kelifam a si, zuanthiam a si, tichung nga dah a si. Khuaruahnak ṭhalo khi dawk a si ko cu, minung a si lo cu. Vawlei cungah hin Satan power le Pathian vancungmi power an i do lengmang i cu ah cun thawhṭhan nun a ngeimi nih cun kanmah nih kan tei kho lai lo nain sualnak nih cun a kan uk kho hrimhrim lai lo. Kan lu cungah bu a ser kho hrimhrim lai lo. Teinak a petu cu Bawipa a si. Jesuh Khrih a tho ṭhan. E cu vial cu kan chim khawhmi siseh law lawmhnak tampi ka ngei.